asen Tsüngrem koda tulu, pa tsüngkang nung alima anokshir. Taneptsür Moses shiteter mali, alima taneptsür na ta. Tashidak masü Tsüngrem dang tsübua, temenen tokjang. Nashi asoshi taneptsü, tanela asoshi Moses tajung. Tsüngrem shiba tekümzüker, anogo shia asen koa bener. Tsüngremji COVID-19 madaki polir, tasüba nungi kümzüker. Tashidak masü Tsüngrem dang tsübua, temenen tokjang. Nashi asoshi taneptsü, tanela asoshi Moses tajung. Thank you. Temeim adianutem, Tsüngrem chir ajak dangi Yisu temeim salem abener. Nenok sarasadem ajanga, ozü kibong ministry nung takok ngua arudagi Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Tanü yangi ni sarasadema, Mark tapu 10, tekong 46, 47, 52 onük ajemdaktsü asoshi ni asenok den azünger. Parnoki Yeriko aru, pai nütsüngtem aser telok tuluka pa den Yeriko nungi pai ainshia aodang, Timea chir Bartima, nükpoker meshi 10 ka lenmang telen mena liasü. Kodang pai paji Nazaret nunger Yisu ta angashi, pai ayimtentsü tenzük, aser pai ashi, Dawid chir Yisu, kü dang aochiangma. Yisui pa dang ashi, Wang, ne tamang agi na anübogo. Aser idang yongjisa pa tenük junga aküm. Aser lenmang nungji pa sülen anidak. Tsüngrem o azüngba ajanga, amang paburtem ajak Tsüngremi moajangma. Iba laishiba nung, Bartima nükpoker, pa taküm otsü indang asenoki azünger. Aser tao nung ani, iba nungi tanela lesson kar asenok den agizüka jembiner. Bartima pa ya nükpoker taküm ka, aser pa tenüng tetezü ya memerükba jabaso ta Aramaic oshi nungi meyipzüka lir. Aser shitakba nunga paji tanela nung tenük tapok taküm ka, tanela nung memerükba taküm ka. Alima shi nunga paji tenük tapok nisung ka. Bartima pa ya liasü. Nüburtemi tenük tapok taküm asünungji mezüngshi. Par society nung Nükpoktsübokerji, jembi shinütsü atema right magütsü. Anungji, party maya, kanga dang azüng meyaka, amang nung aliba taküm ka pa liasü. Pa taküm tiaji, ozü rongnung matenba pokpu, süngsembok nung azüng meyaka aliba ama, pa taküm ya liasü. Pa taküm asoshi, tiarir tekümzüker ka, temang aser tanela anaprong asoshi nüngdaka liasü. Kenü anogo Yisu Khrista Yeriko yimti tulu ajanga süba mapang ka liasü. Aser Bartimai Yisu taküm kuli nangbai pai angashidang aliasü. Yisuji Messia tekümzüker taji pai angashia liasü. Taneptsür taji pai angashia liasü. Aser iba anogo ya Bartimai yimti nungji lenmang tezü külen meshimetsüba mena liasü. Aser iba anogo ya Yeriko yimti nungji nüburtem aika iba city nung ya nungtepa dang iba yimti atena aortem, oda tongtibangsa Jerusalem nung wagi kümtettsü benjong nung adentsü aortem, nübu aika dang jajaba mapang liasü ta sür. Nüburtem na nüng tulu nung shishilemba aser iba yimti atena aortem Jerusalem ya aoba mapang ka liasü. Aser aoksa nüburtem jembi shinübaji melen ta sür. Aser Yisu Khrista süir ta jembiba mapang ka liasü. Anungji Bartimai iba olaji angashi Yisu Khrista süir. Anungji Bartimai, Nazareth nunger Yisu, Dawid chir, kü dang aochiang, ta pai ayimtentsü tenzük. Aser iba mapang nungji nüburtemi pa dang mokorai liang ta pa nemtem. Kechiaser nükpotsüboker lokti nung par mapang jembitsübaji right maliasü. Saka pai maneni dang ayimten, Dawid chir, Yisu kü dang aochiang, kü dang aochiang. Nüburtemi na tenokdak ola tadok, saka yamaji saka pa tamang nung atsüngzüka maliasü. Pai tasüji dang tali ait. Hallelujah. Pa ayimtenba, lokti tulu nung ayimtenbaji Yisui angashi. Aser Yisui nütsüngtem dang, nisungbaji tajayuang ta ashi. Aser nütsüngtem iba nokboksang Bartimai bushiao. Aser pa dang ashi, Aramusuang, tasüidang, Yisui na ajar ta ashi. Hallelujah. Bartimai koda pelar litsü iba mapang nungji. Nütsüngtemi, nüburtemi yamaji pa atalaka ola tadok ta, nütsüngtemi tasüidang mano, Yisui na kümnüksako ta shira litsüji. Aramusuang mano ta. Iba jagi Bartimai kanga dang tamangji olushia aküm. Rom tapu 10 tekong 15 nung, tamangji tangashiba nungi arur ta lir. Tsüngrem o angashiba nungi asenok tamang ya ainer. Iba Tsüngrem o ya asenoki azüngba ajanga dang, asenok tamangji idaki amendaker ainer. Kodang Yisu Khrista osang tajung indangji, nütsüngtemi arur iba nokboksang dang, Aramusuang, tasüidang, Yisu yarüsako counseling agütsü. Iba mapang nung Bartimai tasüidaküm aser pa sü apena alibaji ajadoka toker pungmusua Yisu bushia ao, Laishiba nungji shia lir. Alima sü kobai pa nung talem agütsür, tekümzükba ka agütsür, shirang shiko nungi kümzüka adoktsür. Aji nüburtemi metet nung anepala süshi agir. Saka süji odang indoka toker, pai kü yongidang Yisu bushia aoba Laishiba nungji shia lir. Sü amung toker, pungmu süa ao. Temulungjang ajunga nungji, Yisui pa dang taoji sayutsü ta pa tamang tulu liasü. Temulungjang taroktiba nungi pa Yisu bushia ao. Yisui pa arubaji ngur pa dang ashi, Nai kü nem kechi inyakdaktsüner? Yisu dang Bartimai, Tesayur, ni nguner ta shi. Hallelujah. Yisui idangji pa dang, Wang, ne tamang agi na anüpogo ta shi. Praise the Lord. Hallelujah. Ne tamang agi na anüpogo. Koda jangratemtsü ola tulu. Iba nükpoksangi Yisu dang ayimten ashi. Ayimten. Ayimtenbaji, kü dak tashi mali, nisung kar tir nüngdaker. Lendong mapang nung asenoki ayimtener nung oda. Asen sasa agi asen maka mektettsü asüdang ayimtener. Pai ayimtena Yisu dang ashi, Dawid chir, kü dang aochiang. Kodang nisungji pei sasa dak pei temulung lema melir, ni makaka. Ni asoshi, Tsüngremji dang kü jenokdak, kü tiarir ta kodang Tsüngrem dang surrender asür, idangji ang Tsüngrem tiariji asenok dang yarir. Kodang asen tashidak, asen temulung lemera lir, alima mozü dak dang kodang temulung lemera lir, ali taküm chiyongtsü dak dang kodang temulung lemera lir, mozü shitetertem dak dang kodang temulung lemera lir, Tsüngremi asen den sadema mapa meyakteter. Bartimai Yisu dang, Tesayur, ni nguner ta shi. Tesayur ta ashiba tetezüji, Yisuji kibur ta agizükba. Yisu Khrista kibur. Pa kü madak tesayur ta kodang Yisui Bartima den nükpoksang tebang nung ya aluba olaji angashi, Yisui pa aneptsü. Pa tenük tapok nisung pai ngua küm. Hallelujah. Alianutem, area aika nung asenok nükpok ama alitsü. Asenok tazüngla küma kodang Yisu dang ya aor, Yisui taoji asenok dang sayutsü. Pa taoji talubo asenok dang lir. Temeim adianutem, nükpoksangi mapa tajung ka inyakba agi pai tenük jagi angu masü süng. Pa dak tajung ka aliba agi masü ko. Saka Khrista taoji asoshi pai ayimten. Ayimten. Temulungjang taroktiba nungi ayimten ta asübaji aji, oji kanga dang tarok lir. Aser Yisui pa dang taochiji sayuja. Ne tashidak, ne tebilemtsü, ne timtem Yisui angur. Tao nung, na ya mangra Tsüngremi ne dak taochi ka adokdaktsütsü. Tsüngremi taochi ka ne dang sayutsü. Tenüngsang 34 tokong 4 nung, ni Kibuba bushi, aser pai kü timtem ajak nung kümzük ta shia lir. Bushibaji kanga tongtibang lir. Tenük tapok nisungi Bartimai Yisuji bushi. Aser pa Timtem kechisa liasü, item ajak nungi Kibubai kümzük ta aser jaji. Dawidi Kibuba bushi, aser Kibubai pa timtem ajak nungi kümzük. Na ya mangra, Kibubai na timtem tulu tila ajak nungi kümzüktsü. Asenoki Tsüngremji limit mesüli. Aiben asenoki Tsüngremji limit aser. Saka Tsüngrem o nungji ashir, pai timtem ajak, ya tulu, ya tila, kecha mali, mependang idang, Yisu ya asen khuret bentsür. Yisu ya asen timtem lemsateptsü mulung dang lir. Amangang ma. Amangang ma. Tenüngsangken 34 tekong 15 nung, Kibuba tenük temeshi nisung tsütsü lir. Tsüngrem o jaji lir. Temeshi nisungji shiba, anogo shia shibai, pei taküm azüka Kibuba nem bendanga agüja, Tsüngrem den jajar. Temeshi nisungji pa lir. Anungji kodang temeshibur ka timtem nung alir, Kibuba ya shitsü. Kibuba pa temeshi tenük yoktsü. Kü dak amangba temeshibur ka timtem nung lir, ni pa kümzükdi, ni pa dang taochi sayudi. Kibuba tenük temeshibur tsütsü lir. Temeshi taküm lira, mapa shidak inyaktet. Kibubai lenmang ka lapoktsür. Kibuba tenük temeshibur tsütsü lir, adianutem. Isaia 55 tekong 7 nung, memeshiba nisungi pei tebilemba tokjang, aser Kibubai pa dak taochi agütsü ta ashir ya. Pei tebilemba nung dang ali tashi, Tsüngrem taochi mangur. Asen bilemba, Tsüngrem bilemba balala lir. Isaia 55 tekong 8 nungji sa, kü tebilembatem nenok tebilemba masü. Kü sentongtem nenok sentongtem masü ta ashir. Anungji, memeshiba nisungi, pei tebilemba nungi bilang. Aser Kibubai pa dang taochi agütsü. Aiben asenok pei lenmangi oa adoker. Asen own purpose ka nung oa adoker. Tsüngrem bilemba dang nungi keyong dang balaka nung asenok lenmangji oa adoker. Bartima shiba, tenük tapok nisung. Pa tebilembaji kodang Tsüngrem dangi surrender sa aru. Pa bilemba nung pa mali. Pai kodang Yisu bushia aru. Pa tazüngla küma kodang Yisu dangi aru. Yisui pa tenük tapokji lapoksa ya. Hallelujah. Aser iba sülenji pai Yisu sülen anidaktsü tenzük. Praise the Lord. Ni sensaker tenük tapok, rongsen tenük lapoktsü ain, kechi sarena ne dak lir Tsüngrem, sanjanu ni arur. Küm 30 ayir taküm Charlotte. Shiba küm 30 shia lidang, shirangba tulu agi meneba adok. Pa bedridden, iptu nung dang liasü. Pa tanela nung tenük tapok liasü. Pa taküm over smart liasü. Pai shinga ao oda mali liasü. Saka kodang pa shirang ipteni ayi, lai iba ken ya mejem. Ni sensaker tenük tapok. Ni sensaker tenük tapok, rongsen tenük lapoktsü ain. Iba ken lai mechima, tanela nung Tsüngrem anasa aodang. La küm 32 dang tashidak agi menübaka, küm 80 tashi Tsüngremi pa arishi talang moatsü. Hallelujah. Kodang Tsüngrem dak chinoker, tanela tenük lapoktsür, alima shidonga tenük, tapoktem tenük lapoktsür. Asenok liba liro aika nung, area aika nung aseni ano manguba Tsüngremer temoatsütem mangutetba aika alitsü. Aser item ajak asenok tanela nung tenük tapok aliba ajanga lir. Saka asenok kodang Bartima ama Kibuba dang ya aor, Bartimai Yisu shi tenük agi angu aküm, tanela tenük agi angu, ajak agi pai Yisu ngua aküm. Temeiba tianutem, amangra Yisui ne dak mapa inyaktsü. Nai amangersü. Bartima, Khrista taochi agi tenük tapok lapoktsü ajang. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali, tamang agi. Amangang ma. Tamang agibo tamakoktsü mali. Temeim tembartem, tenük amoang. Ni nenok taneptsü atema sarasademtsütsü. Na koba nung timtem lir, ne tekagi nemidang. Ni aneptsütsü masü, Yisui dang na aneptsütsü. Yashi tanü teti Yisu kasa dang. Nükpoker Bartima tenük lapoktsüba ama Yisui. Koba area nung nai pa temoatsütem mangua li, Yisui lapoktsütsü. Yisui na aneptsütsü. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, alima tesem balala nung, aser yangi arogopurtem kongsa Tsüngrem o angatagi, ne taküm okui kati angashir. Oba, tenük tapok Bartima aneptsüba Tsüngrem, Yisu Khrista, nai parnok shiadak anepjang. Nai taneptsüba parnok madak lidakjang. Tang kui kati, pei temang nung nemita lir Oba, pei teka agi nemita lir Oba, nai parnok dak kongshiang. Taneptsüsang, tematiba nungi, kodak nungi ne sangwa yalokjang. Amang nung alirtem dangi sangwa ka, Yisu Khrista aru. Yisu Khrista ji chichiba tesangwa. Na ozü tesüneptsür, na ozü taneptsür. O Kibuba, amang nükpok nung aliba, temenen nung tenük tapok aliba, alima shi nunga tenük tapok aliba, alima shi nung tenük telen balala nung shiangertem koi ka lir. Yisu Khrista tenüng nung anepang ta ni ozüng agütsür. Yisu Khrista tenüng nung tashidaki tang wa tukang ta ozüng agütsür. Kibuba, ne temeimi parnok dak kongshiang. Ne sangwa parnok dak yalokjang. Tematiba Tsüngrem, na ajak takoksang Tsüngrem, timla maka nung timla agütsüba Tsüngrem. Alimozü agi makokba, alimozü agi maneptetba, nübur koi ka yarba tashidaktem lir. Yipten nung ondaka lir, O Kibuba, nai parnok shiadak kongshia anepjang. Temala nungi Tsüngremer tangwa olokjang. Arishi makartem arishi agütsüba Tsüngrem. Ne tanelai parnok shia, semdanga taneptsü agüjang. Arishi agüjang, taküm tajung moajang. Yisu tenüng nung taneptsü mishitsür. Ajak takoksang Tsüngrem, ajak takoksang Tsüngrem. Temoatsüba Tsüngrem, temoatsüba kangki. Alima tashidak temenen ajak benaruba Tsüngrem sanjanu. Ne taochi tsüngdang tashidak temenen ajak benaruba adoker. Ne taochi kangki tsüngdang toktsür. Kibuba, shiranga pei kidang, pei yipten nung, hospital balala nung, bendang lima nung, pei kidang, prokshia alirtem, koi kati, iba taküm Tsüngrem o angashir. Oba nai parnok ajak anepjang ta sarasademtsür. Tashidaki Yisu tenüng nung, wa tukang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung, talenba ajak salatsü ozüng agütsür. Yisu Khrista takoba tenüng nung, sangchima tukang, aneba tukang. Yisu tenüng nung tashidaki, tangwa tukang ta ozüng agütsür. Tesünep mishijang, taneptsü mishijang, Tebu, Techir, Tanü temeshi todong ni sarasademtsür, nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang.